Ama suwa mallulla maqhilla mataq llaqtanchikpaq kichka wawqillakuna panikuna kayna chayaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan kunan tarikullachkanchik 23 enero killapa wawqillakuna panikuna horanchikpas ya casi 9 de la noche con 5 minutos. Kunan temprano lluqsimuchkanchik wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynaqa rikaykuna willakuykuna wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina riki sasachakuy kachkarqa kay estadio ruraypi riki wawqillaykuna pallaykuna kay Huamanga llaqtanchikpi ima peleokunapas karqa acusanakuy karqa manam kaytaqa este chay empresa contratistawan kay tayta Oscuriman chay contrataykunku chay mana allinkunata nispa rimay karqa y gobiernomantañataq mana gobierno regionalmanta manam ñuqaykuq chayman metikunikuchu empresaqa sapaq particularmi atipanakuy karqa wawqillaykuna paykuna pitaq tumparqa kay empresaman chaymanta gobierno regionalman kay Frente Defensa del Pueblo Ayacucho nisqanpi kaq riki kaqkuna riki chaymi riki kunan Defensoría del Pueblo wawqillaykuna pallaykuna reunionta ruwaykun Coprosec nisqanwan chaypim riki wawqillaykuna pallaykuna tanteanakuykunku chaypis policía cuidanqa wawqillaykuna pallaykuna policía cuidanqa chaynapi mana pipas maypas o sea chaypi sayanqa permanentemente policía nichkan chaynata chay Coprosec nisqan hatun huñunakuyta ruwaykunku riki a nivel del Consejo Provincial de Seguridad Ciudadana nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna Consejo de Seguridad Ciudadana, Consejo Provincial de Seguridad Ciudadana, chay ukuman seguramente haykachinku llapallan institucionkunata hinaspa riki chay hatun reunionpi chay atipanakuykuna, peleakuykuna, chay protestakuna, kikinkura chay trabajadorkuna harkunakuykuna ama kananpaq riki kay Coprosec nisqanpa tanteanakuyninman hina Policía Nacional y personal de Serenazgo de la Municipalidad Provincial de Huamanga iskayninkumanta riki cuidanqaku permanentemente kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna chaynata nichkan riki chaynapi manaña kay sachakuykuna manaña chay peleokuna nisqanchikpi hina kananpaq allinmi ñuqamantaqa riki wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki Defensor del Pueblo tayta Wilber Vegas riki chay último reunionpi chay Comité Provincial de Seguridad Ciudadana nisqanpi riki rimarirqa chaynapi kay obra allinninman purillananpaq chaynataq riki claro como Juan Carlos Arango riki mana chay partepichu kachkan mana paypa obranchu sino Oscurimapi natinqa ya chaymanta cuidaykusun vigilaykusunchik nispa facilta aceptaykullarqa riki wawqillaykuna palaykuna porque mana riki pima mayman munanqa a ver llamkapakuypi chay sasachakuy kananta entonces trabajaqkunapas manchan manchanllaña rinqa cualquier momento kanqa enfrentamiento mana chayqa allinchu riki wawqillaykuna palaykuna chay sindicalistakuna o supuestos sindicalistas o falsos sindicalistas chaykuna riki chay sasachakuyta ruwayta munallarqa riki wawqillaykuna palaykuna qaynin pasaq punchawkunapiqa chay sasachakuykunata riki rikurichimurqaku rikaw chay pugnas ninqa o atipanakuy chayqa rikaw entonces wawqillaykuna palaykuna chay tayta Vega riki defensor del pueblo riki solicitarqa policiata serenazgota chaynataq fiscalía preven fiscalía prevención delito qamkunapas chaypiqa qawan kaychik imatataq qamkuna kay sasachakuyta qawakunkichik nispas anyaykullanman karqa riki kay defensor del pueblo de Ayacucho wawqillaykuna palaykuna tayta Vega riki allinta chay tayta Vega Davidmantaqa David allin maqtam karqa kunan Vegapas allin maqta kayninta qawachikuchkan kay allin rurayninta ñuqamantaqa wawqillaykuna palaykuna ya por el bien del pueblo wawqillaykuna llaqtanchikpaq favorninpi kaykuna riki porque chay garantía riki necesario riki wawqillaykuna panichallaykuna chaynaqa organizaciones gremiales de construcción civil chay Frenatrac Coresintrac imatakunawanña sutichakunkupas de construcción civil kaqkuna paykuna riki chaypi llamkapakuqkuna nirqaku ñuqayku munaniku garantías porque kaynallaqa wañuypas hayparuwanqakuchiki atinqa pitaq maytaq chayta paganqa. nispa riki rimarirqaku. Hinaptinqa kay Estadio Ciudad de Cumaná nisqanta riki musuq hatun estadio llamkaypi kakullachkanku riki ña paskarunkuña, manaña kanñachu punta localqa wawqillaykuna pallaykuna, paskarunkuña chay llapa chay cemento kullu cemento chay rumiyar cemento chaykuna wischuypi kakuchkanku, chayman limpiaykunqaku kuchun kuchun hinaspa modernos infraestructura nisqankuna puro edificios y hatun construccionta ruraykullanqaku, manaña kanqañachu chay losachakuna, losachakunam karqa achkallaña, achkallañam losachakuna karqa entradapi, mas waklawchapi, mas waklawchapi, hanapipas, no sé haykawpipas karpas losa, losa deportivas nisqa cementochamanta rurasqa, mana ni napaschu, mana graspaschu. Y chay ukupipas karqa estadio ukupipas, hukllaña kanqa estadio ukupi riki machuso, chay pelotaqa pukllanapaq y 20,000 espectadores nisqan rikaw chaymanta hatun edificiopa riki kanqataq riki muyuriqninpi rikaw mana chullallachu sino achka chay chay chaypitaqchi huk kaqninpi kanqa riki chay esta ima ninku chay coliseo cerrado, coliseo cerrado, coliseotapas manachu sumaq wichqasqachu karqa chay basquet pukllananku o imapas actividad rurananku chaytapas seguramente mas hatunta ruwaykullanqaku riki maylawchapiya chaypas kachkan pero chaypas kanqachiki luego rikaw porque necesario chaykuna porque chaypim chay actividades como básquetbol chaykunata ruwaqku kanqataq riki arí puntatapas karqam chay kuchun localkunapi kay bas ima sutin chay billar chay boxeo chaykuna pukllarinanku chaykunatawan ruwaykullanqaku allin allin modernizakuchun ya únicoqa mana riki campo suficientechu mas hatun kanman karqa tiene que quizás moderno villa villa deportiva nisqanta ruwanmanku karqa rikaw falta pues falta espacio ñami wasi riki juntarunña wawqillaykuna. Ma rimari ma rimari kay programallanchikpi ari chisi mana lluqsiykama rirqanchikchu imaynanpi porque manam internet yaykukurqachu paqwaychatam riki wichirurqa único Facebook wa WhatsApp chayllaman apenas yaykurqa ni YouTube ni ima programaman yaykukuyta munakurqachu mana atimurqanchikchu riki chisi lluqsiykamayta riki wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa kunan kutirimuchkanchik wawqillaykuna pallaykuna kunan kutirimuchkanchik mas willakuykunata qamkunaman aparikuykuspa. Willakuykunata uyariyta munanki pasaq programanchikkunatapas yaykunayki kay YouTube nisqanman RTV rimariyninchik chayta maskaykunayki chaypi kachkan utaq Facebook, Facebookpiñataq mas sasacha chay YouTubepi mas fácil rikaw mana titulunkuna churasqachu simplemente kayna programanchik riki sapa punchaw ruwasqallanchik kachkan rikaw y wawqillaykuna pallaykuna hinaspataq kay kachkantaq wakiq redes socialninchikkunapas pero tumpatam sosigarisqa kachkan porque timpuchapaq chaykuna actualizay solamente estamos trabajando por ahora Facebook y YouTube nisqallanpi chay Twitter, Instagram ninkuchu chay TikTok ninkuchu chaykunapi mana ancha trabajachkanchikchu pero kachkanmi pasasqa informacionkuna rikaw quizás rikaw chaykunatapas trabajana kanqa pero requiere tiempo pampachaykullawchikya mastaq trabajachkani nisqaypina Facebook y YouTube nisqanllampim riki naw Taytanchikpa sutinpi rimakuylla chaynaqa riki a ver mas rimari mas rimari kay programallanchikpi chaynata riki wawqillaykuna panichallaykuna kay tema manta riki qhawarispa kay comandante general de la Policía Nacional Perú pay riki ninqa kay Nino Burgaja chay tayta chaynamanta qhali chay caballo aycha mikuchiqmanta ima ninmi kay tayta Nilo Burgamanta kay comandante Sanabria chay entrevistanku hinaptin nin rikaw kay Nilo Burgaqa kikillanmi wañurachikun nispa. Policía, a ver chayta rimachun wawqillaykuna, un comandante de la policía. Ñuqanchik piensanchik, ñuqanchik wawqillaykuna pallaykuna de que huk policía imam kaqta riki chay investigacionta ruraspa rimananta riki, ñuqanchik chayta piensanchik. Pero kay comandante ari haynim nirqaykichikmi, aw? Ari paykuna rimanmi kay gobierno partimanta riman kikillanmi toxicorun kikillan ahí está pues sutinwan kuna rimachkanchik. Comandante Sanabria ima ninmi? Kay Nilo Burgaqa kikillanmi wañurachikun. Hinaspa nichka entrevistaptinku nin mana kaytaqa incluso ima Canal N piraq entrevistankupas Canal N mana payqa kayna chay redesninpichu churaykamurqa, nada, sino entrevista al aire kay limeñokuna uyarinku kay canal Nta chay cablentakama kaypipas cableyuqkunaqa uyarisuwanchik rikaw. Chaypi entrevistaptinku nin, kikillanmi chay auto infringido nin, auto infringido imananta kikichallayki tuksikunki, kuchukunki, imatapas ruwakunki, kikichallayki, anchayta nichkan. Kimsatam tuksikurusqa matankampi. Imaynatam matankampi tuksi, a ver, ñuqa kaypi kunan intentan imaynata matanka tuksi atiymanchu wawqillaykuna panillaykuna, atinichu kaqa kunan. A ver, qampas prueba, a ver, matankaykita, a ver, hapikuy hinaspayki, a ver, kaspichawan o imachawanpas tuksi, a ver, atirunkichus. No se puede, wawqillaykuna panillaykuna, pero huk comandante chaynata kimsa kutitam matankampi tuksikurusqa. Suqta kutitam qhasqunpi, tawa kutitañataqmi wiksanpi. Tinmi manaña kallpan karqachu, o sea, locoyarurqachu, yanqapas yanqa wasankunapi, matan wiksankunapi tuksikunanpaq. Chaymi como yawar lluqsikurqa, hinaptin manaña atirqañachu, hinachkan piltikachachkastin kunkantañataq tiqukusqa. Y mana chayta atirunchu, mana chayta atirunchu, hinaspañataqmi chay tuksikuruspanña chay alto pisosmanta wichimuyta munasqa, o sea, pawakaykamuyta munasqa. O sea, kay tayta Nilo Murgata ima seguramente ahí está, ya le hemos sacado conclusión wawqillaykuna panillaykuna, y kay programapi rimachkan chayta, mana mayqin programapi chaytaqa uyarinkichu. Seguramente chay wañuchiqninkuna, primer lugar, alto pisomanta chay pichqa pisopi seguramente yachan, chaymanta wischuykamuyta munarqaku, hinaspariki chay suicidakurunmi pawakaykamunmi nispa rimananku karqa. Y chayta mana atirurqakuchu wawqillaykuna panillaykuna. Hinaspañataq riki mana atiruspañataq warkuyta munarqaku riki wawqillaykuna panillaykuna kunkanmanta waskawan, hinaptin riki chaytas mana atirqakuchu, seguramente kallpayuq karqa kay Nilo Burga, hinaspa riki resistencia nisqa, hinaptin riki manaña atispa matankapi tuksirurqaku riki wawqillaykuna panillaykuna. ¿Ah? Porque kay kikin nichkan riki chayta ruwararqaku, porque pay yachan y yachachkaspa kay tikrampata willakun kikillanmi nispa, en realidad riki manam kikillanchu, ya ninña peritos, ninña especialistas, ninña wawqillaykuna panillaykuna yachaqkuna, chay peritos nisqankunam yachaqkuna especialistas riki, ña ninña de que manam atinmanchu runaq kikillan matankan tuksikuytaqa, hukmi tuksirurqa matankanta wasachankunata. ¿Ah? Entonces, mana riki kay quinto pisomanta wichiykamunantaqa yacharqanchikchu, nitaq chay warkukuy munasqa, sí, kay indicios de warkukuy, warkukuytapas munasqa nispachu nirqaku, manam kay tayta Sanabriapa rimasqanmi chayqa, chaymi tumpata puririchkarqa redes sociales, pero chaymantaqa riki llullata hayparunku hinaspa niykara, manam. Imaynamá matankataq tuksikurun, a ver, kiki tuksikuri, no se puede, wawqillaykuna panillaykuna, no se puede, manam atikunchu. Ah, no tenga chaqay yapatawan nisunchik kay programa nichkanchik, y seguramente qhipata masta chiqapchakamuspaq quizá lluqsiramunqapas kay rimasqa. Seguramente alto pisomanta, quinto pisomanta tanqaykamuyta munarqaku, mana atirqakuchu riki wawqillaykuna panillaykuna. Chaynataq riki warkuruyta munarqaku, hinaspa riki tiqukurusqamiki nispa ninankupaq. Y chaytapas mana atirurqakuchu, hinaspa riki chayna seguramente chaypi atipanakuy karqa riki wawqillaykuna panillaykuna, atipanakuy. Seguramente chay tanqaykamuynin munaqkuna, chaynallataq chay warkuruynin munaqkuna mana venceyta atirqachu kay tayta Nilo Burgata rikaw. Chaypi tanqanakurqaku, atipanakurqa, hinaptin riki manaña atispa chay huknin seguramente achka karqaku, iskay, kimsa, imagino que era hasta tres, iskay o kimsa karqa, mana masqa kanmanchu karqa, ni menospas kanmanchu karqa. Hukninwan atipanakunankama hukninñataq wanamanta qhipanmanta tuksiramunman karqa, porque sichum achka yaykunman karqa chay wasiman hinaptinqa musyarachikunmanku karqa riki achkanpi lluqsispa, ¿no? Entonces posiblemente hasta dos o tres, iskay o kimsam yaykurqaku chayman chay Nilo Burga wañuchiq. Primero tanqaykamuy munarqaku, atirqakuchu riki, kallpasapa seguramente karqa, mana atirqakuchu. Chaymanta warkuyta munarqaku, mana atirqakuchu, chay atipanakuy karqa, hinata hukninta seguramente venciytaña munachkarqa, hinata ri huknin chay cuchillotachu imatay chay hapirqapas chaywan tuksiramurqa, chaywan vencerurqakuña riki. Hinaspa hinalla riki kallpanwan riki mana riki dejakurqachu, chay tuksisqa kachkaspapas atipanakurqa, mana ni warkuytapas atirqakuchu, ya quizá waskataqa kunkaman churarqakuña, chaynachkas wañurachirqaku wawqillaykuna. Fácil wawqillaykuna panaykuna. Kay rimasqallanwan haypaykunchik imaynata wañuchiyta munasqankuta. Kay tayta Sanabria tikranpata willakun, kikillan nichkan, pero en realidadqa según especialistas nichkanchik yapatawan manam kikillanchu, hukmi rurarqa. Entonces ahí está, ya hemos sacado nuestra conclusión. Y seguramente qipa punchawkunata más investigación kanqa hinaspa riki rimasqayta chiqapchanqaku. Apuesto, apuesto. Únicoqa pakaspallanchik mana kay rimasqayta riki chiqapchanqakuchu. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kay congrestanchikkuna leyta ruranku qullqillapaq. Ña nirqaniña siempre, mana kunanllachu. Desde Castillo Palaciopi tiyasqan punchawkunamanta rimarqani siempre. Incluso puntakunamantarqa Congresopi wiraquchakunaqa qullqiraykullam leyta ruranku. Es decir, wawqillaykuna pallaykuna. Kaqaya kay tayta Darwin Espinosa Vargas, actual congresista por bancada, mana partido niswanchu, porque Congreso ukupiqa bancadawan sutichakunku, por el bancada Podemos Perú, del partido Podemos, chaskisqa 1 millón de soles nisqanta. Imapaq? Huk decreto supremota chaypi chay leyninkuna chay ukuchanpi kaq chakunata qiwichaykamunanpaq. Imapaq? Chay atún nisqanta, chay atún challwataya challwa atún puntataqa atunmiki chay latachapi hamuq, kunankunañami sardinas imakunaña hamunpas huk clasikunaña anchovetakuna hasta mana riqsisqa pescadokunaña mana miskiqkunaña mana gustuyuqkunaña, puntataqa chay atún miskikullaq riki. Chay leyta kay challwaqkunapaq ruraykapunanpaq. Mayqin chay empresarioraq wawqillaykuna pallaykuna kay congresistaman hapiykachirqa 1 millón de soles, o sea, kayta nisunchik wawqillaykuna. Congresistakuna chay qullqisapakunapa empleadon. En realidadqa ñuqanchikpa empleadonchik, porque ñuqanchikmi pagachkanchik chay sueldonta, llaqtan pagan sueldonta. Pero mana chaytachu nin paykuna, paykuna piensan pi pagasqantaya, hinaspan contratachikunku chay empresakunawan, chay empresas mineras, empresas pesqueras, ima sutiyuqwanpas, o fujimorismo, o delincuentes, narco, hinaspa leyta ruwamunku, ya señor congresista, contrataykusayki ya leyta ruwaykapuway. Es decir, ñuqa o qampa o ñuqanchikpa kanman qullqinchik. Imatapas munaruswanchik, pero leywan yanapachikunanchikpaq, ya señor congresista, aquí tenemos 1 millón de soles. Leyta ruwaykapuwayku, kayna niqta. Chay qullqirayku ruwamunqa, y incluso aprobachinqa wawqillaykuna pallaykuna. Y chay ley kachkan aprobasqa. Entonces, ahí está pues wawqillaykuna pallaykuna. Chaymiki kay leykuna chay atiysapa munaysapakunapaq lluqsimun. Paykunallapaq mana llaqtapaqa. Kay congresowan hayka leytaq llaqta favorninpi lluqsiramun, ni chulla wawqillaykuna, ni chullapas. Pero chay narcos, chay delincuentes, asesinos, sicariatos, paykunapaq un montón ley, ley Fujimori. Y contranpaq kaqkunapapas ninku riki, señores congresistas, ya, ahí está su platita, cada uno su propinita. Leyta ruwaykuchik, ley anti Antauro, ama Antauro presidente milaykuna. Leyta ruwaykuchik anti Vizcarra, amaña Vizcarra lanzakuy atinanpaq. Leyta ruwaykuchik. O sea, chayna wawqillaykuna pallaykuna kay congreso llamkan. Y kay publicasqa kachkan huk reportaje nisqanpi chay cuarto poder nisqan, aunque es parte del grupo comercio, pero imapiya chay riki mana avininakurunkuchu hinaspa riki chay reportajeta chaqchuykamunku. Incluso chaypi kachkan chats, kachkan fotografías, kachkan testimonios mana chay reporteqa riki ninmi ninmiwanchu riki tayta Castillowan hina tayta Castillowan ninmi ninmiqa kunanqa riki imapas kachkan pruebawan, fotowan, videowan, chats, recibos chaynikunawan wawqillaykuna pallaykuna. Tinmi payta riki acusachkanku. Pero kaytaq investigación periodística mana kayqa ni denunciapas kanraqchu. Pero kay investigación periodística riki según chay conclusión nisqanman, último tukupayninman hurquspanku riki nichkanku imayna presunto acto de corrupción. Según tesis fiscal wawqillaykuna pallaykuna, empresarios pesqueros de la empresaria Sara Goray. Chaqay chay empresariokunap sutin. Empresarios de Sara Goday, Juan Ricardo Torres Cubas. Entregasqaku chaqay qullqita 1.050.000 soles y 50 dólares kay tayta Darwin Espinosaman wawqillaykuna pallaykuna. Es decir, total haykata chaskisqa 1.100.000 soles. 100.000 soles, 1.100.000 soles. Porque puntata nin 1.050.000, qhipachata 50.000 chatawan yapachaykunku y 1.100.000 soles chayna total wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa chay qullqita chaskikuykuspan pay proyecto leyta presentaykun. Hinaspa aprobaykachin kay decreto supremo 009-2022 nisqanpi kaqta chay modificatoria del reglamento de ordenamiento pesquero del atún. Ahí está, pues wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente qatipasuwanchik wawqillaykuna pallaykuna llapachanta imaynanpim chay leykunata ruwaramunku, imaynanpim chay tal congresista chay leyta hurquykamun ima sutiyuq leytapas. Uf, sorpresas wawqillaykuna pallaykuna. Kaynatachik taysuwanchik kay tayta Darwin Espinosa kuna iskay chayllapita qhawarirunchik, chaynam kay congreso llamkan wawqillaykuna pallaykuna. Manam gratischu chay leykunata hurqumunku, sino qullqita chaskikuspam como empleado chaqa nichkanchik. Contrataykunku kaqay kaypi contrataykusqaku empresarios pesqueros qullqita hapiykachinku, ya señor, ahí está tu 1 millón leyta ruwachaykapuwayku. Kaq kachkanña kaypi kay decreto supremo 009-2022 chaychataya artículo chankunata ñuqaykupaq hina sumaqchata ruwaykapamuwayta kaychata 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 yapachaykapuwayku. Contrataykunku y leyta ruwaykapunku wawqillaykuna pallaykuna. Y seguramente chay 1 millón de soles nisqanta kay tayta congresista yanapaqninkunamanpas riki hapichirqa riki, toma tu cincuentita, toma tu 100, toma tu 10 soles, toma, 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 ya. Kay leyta ya yanapaykullawaychik, vamos a aprobar. Y aprobaykapunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa nichkan riki, para aprobar kay decretotaqa qallarisqaku kay 2021 pi tayta Castillo presidente kachkaptin kaykuna yaykuykuptillanraq. Pero mana chayta riki tayta Castillo aprobayta munarqachu, chaymi chay problemakuna riki kay Sara Goday nisqanwanpas chay problemakunata ruwachirqaku riki, mana chay leyta aprobapuptin riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya a través de los congresos riki leyta riki ruwachikusqaku riki. Chaqa kachkan incluso famoso los niños. Chay niños nisqan mana sutichachkanchik congresistakunata los niños nispa. Chay rimay karqa Castillo tiemponmantarqa, los niños, famosos congresistas los niños. Anchay ukupi tarikun kay tayta Darwin Espinosa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, a través de incluso leykunata chayta ruwaruspapas ya señores del Ministerio de la Producción ya kay leyta aprobamuchkanchik ya kayta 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 modificachaykusunchik ya imaynata chay chay qullqita seguramente gastarqa riki o mana llapachantaq bolsikiakurunmanchu karqa sino chay qullqita chiki pagarqa riki wakiq yanapaqninkunaman al ministro de producción, al ministro de ima sutin chay dirección de pesca, wakiq congresistakuna, 1 millón más chanta hapichaykuspa riki aypunarurqa kikinpaq riki unos 100, 200 mil chata churachakuyku wakiqtañataq ya ahí está. Kaqay pagachaykuwanchik tanto qullqita ahí está, toma, toma, toma tu propina chay leyta ruwachaykapusunchik. Huk amigocham ruwachkanchik. Y chayna riki wawqillaykuna paykuna leyqa. Ari chaytaqa riki rimarqa kay mama congresista Susel Paredesraqmi. Congresopiqa leytaqa ruwan qullqillapaqmi nispa y chay rimasqanmanta hasta proceso disciplinariokunam yaykurqa. Chaymanta manaña rimanñachu. Qamkuna creenkichik chayna nirqa, qamkuna creenkichik chay leykuna gratis lluqsimusqanta? Manam. Y chayta ñuqa rimaptiy seguramente qamkuna mana creeqchu kankichik imaynaya. Mana qullqipaqraq leytaqa ruwamunqaku. Ahí está pues. Darwin Espinosa, la famosa los niños ukupi kaq chaqay 1.100.000 soles chaskikuspan chaywan leyta ruwapusqa chay pesquerokunapa wawqillaykuna palaykuna. Incluso kaypi kachkan más nakunaraq, más pruebakunaraq según ese reportaje, porque había sido un reportaje completo wawqillaykuna palaykuna. Chaqay según chay investigación nisqanpa purisqanmi hina chay reportajepi rimasqankum hina Pérez Reyes nisqanmansi haywasqaku curriculumkunata, kay curriculumkuna nispa, curriculum vitae pues. Hinaspan ya paytam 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 llamkaykachipuwan kayta sus curriculums nispa hasta curriculumkunatapas qusqaraq wawqillaykuna paykuna y chay llamkaqninkuna riki trabajamurqa chay kay proyecto pesquero nisqan aprobasqa kananpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kaqay kachkanraq huk achka involucrasqa kachkasqa wawqillaykuna pallaykuna ahí está pues a través del comunicador Luis Kenye Risco Urbina. Paymanpas qusqaku chaqaya a través del comunicador karqa rika 800.000 y la segunda 200.000. Ahí está, pues, recibos, de ocho, primer recibo de 800.000, después 200.000, manam chay 800 wasayqa haypanchu yapachamuya nispachik nirqaku, chay leyqa cuestanmi, que hay que conversar con los amigos, pulchanta quna, propinanta qurqa nispachik negociarqa hinata qipatawan yaparqa 200.000. Y chay qullqita chaskikuykuspan pasakusqa riki empresaria Sara Goday nisqanwan. Ahí está, pues su esposa, empresario Sara Sada Goday, mana Sarachu, Sada Goday, y warmin Bélgica Arangoitia y quien Risco pasakusqaku. Akuchikyá kay parlarimusunchik imaynata imaynatam kay leykunata rurasunchik chayta riki aprobachinanchikpaq, vamos a conversar, a ver imachakunataq faltan chay paykuna vacacionman pasakunku chaypi feliz paykunaqa playapi, allin restaurantepi, allin mikuypi, botaspi, parlas parlas, ya kaytam kay leytam kaynata rurachaykusun, kaytam kaynachata, kaytam kaynata waknata, qué tal negociazo wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chaqa incluso involucrasqa kachkan rikaw, ¿ah? Empresa exgerente de la empresa Marca Group, ¿ah? Y paykuna chay pagaqnin kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Organización criminal chay empresariokunapas rikaw, porque corromperon huk funcionariota, y chay qullqi chaskikusqanwan leyta ruwaykapun y chaywan beneficiakunku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam kachkan. Ahí está otro, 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 wawqillaykuna, mana chayllachu, ahí está otro. Segundo Quirós, otro congresista. Congresista por Cajamarca, Segundo Quirós. Paysi chaskisqa chay tayta Alberto Otárola, chay ficha karqa riki premier, chay wañuchikuy punchawpi, chay 2023 watapi, haykata 120 mil soles, chaynata kay premier Otarolamanta chaskisqa qullqita wawqillaykuna pallaykuna. Imapaq chay qullqita chaskisqa ama Boluartita chay acusanankupaq, Congreso ukupi ama acusananpaq, para blindar. Congresomanta ama imatapas ruwanankupaq, chay qullqichata chaskichaykuspa rika, son 120 mil soles de parte del gobierno. Ya qhipatachiki kanqa más qullqikuna, qhipata riki qullqikunata qunakurqaku rika, adelante chaykamurqa chaywan riki allin pulluchata, allin restaurantekunapi, allin imachatapas mikuchaykuspanku mama Boluartita mana riki imatapas rurarqakuchu wawqillaykuna pallaykuna chay wañuchikuy punchaw. Y pitaq chayta riman kay Otarolapa chay enamoradan rika, mana chay ya iman sutin chay Yane Yanecho Yasire Yasire Pinedo. Chay Yasire Pinedo pues denunciaron kay Otarolataqa. Abusawarqam, engañawarqam, trabajota qusayki, kaynata qusayki nispa, claro, trabajota qurayá. Usqhayá rika, hinaspa telefonokunapas kachkan riki chay. Kay Yasire Pinedopa testimonionwanmi chay Otarola wichiruchkan riki. Machayqa kunankamapas hinalla premier tiyakuchkanman karqa. Chaytapas wawqillaykuna pallaykuna. Kay ex premier chay premier kachkaspa chay acusacionkuna karqa riki kay Boluarte chay kay Ayacuchopi huklakunapi wañuchiyta qallaykuptin riki, mana acusanankupaq ya congresistas ya upallachakuykuy chayta toma tu propina. Encargakunata riki, seguramente comisionpi imapich karqa riki, entonces umakunata ya comisionpi qam kachkanki, comisión de seguramente comisión de acusación constitucional o ima comisionpi chay fichapi karqa chaytaqa o paychu parte principal, porque imaynanpi payman pagarqaku, porque por algo decisionniyuq karqa, hinaptin pagaykurqaku chay 120 mil solesta y mama Boluartita mana imatapas rurarqakuchu. Hasta kay kikinku pura corrupto pura protegenakunankupaqpas qullqiwan pagasqa wawqillaykuna pallaykuna qullqiwan leykunapas qullqiwan, chaymi kay mama Boluarte riki palaciopi tiyachkan qullqinpa chaninwan pagarqaninmi qullqita. Chaq de frente uyanchikpi wawqillaykuna pallaykuna qayna wata y pasaq watapi chaqa chay bonokunata qunakunku. Tantollay tanto qullqita hasta trabajadores, iskay kutita chaskikunku bonotapas 9000 soles picosninkunata. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Kaqa kaypi nichkan qullqitam qurqa como enamoradan karqa hinaspa parlaqku riki le hemos pagado plata nispachiki rimaq alabakuq riki chay flakachawanqa riki. Alabakuspan riki rimarqa chayta pagarqani qullqita tan y chayta declaraykun riki. Mama Boluarteman riki sayapakunanpaq chay qullqita chaskikurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí entonces kay congreso wawqillaykuna mana gratischu, mana kikinkumantachu chay leykunata ruwanku, sino qullqiraykulla. Chaqa nichkayki riki qam ñuqa qullqita pagaykuswanchik ima ley ruwapuwananchikpaqpas ruwaykamunmanku. Porque ese congresistas son ima ninkum chayna runakunata prepagos, son congresistas prepagos. Imaynan chay prepago? Qullqita pagaykunki hinaptinqa riki hasta telefonopas funcionanmi, aw. Mana pagaptikiqa riki cortaramusunkim lineatapas, eso se llama prepago. Pagaykunki hinaptinqa aytapas imapipas, beneficiakunki. Hay pues todo tipo de prepagos, ahí está congresistas prepago wawqillaykuna, mana kay iskayllachu. Kunan kay iskayllamanta rimachkanchu ejemplochallapaqmi. Qatipaswanchik llapan congresistakunata, Montoya, congresista Chirinos, llapan congresistata qatipaswanchik imataya tariswanchik wawqillaykuna panillaykuna. Hayka qullqi cada uno chaskikusqankutaya, porque kaypi yanapanakuq huknin qullqicha chaskiykuq ya. Chayriki rakina hukninpas chayna huk huk llamkaypaq riki, huk proyecto leypaq, huk leypaq riki. Chayman yapapi huknin chaskiyku ya ñuqapi chaskiraykichikmiki yanaparaykichikmi kunan ñuqatañataq ya. Y hukninpas igual ya ñuqaqa riki yanaparaykichikmi igual chayna igualmanta riki cada uno riki chay propinachataqa riki chaskikuqku hinaspa chaywanñataq congresista masinkunata riki engañaq riki y lliwmanta engañanakuqku prácticamente. Mana chay engaño, engaño, o sea, llullamanta nichkani, sino que riki yanapachinakuqku ya. O sea, nero ya huknin, ya, señor, huknin chasquero, ya, bueno, kay proyecto pesqueropaqmi riki, o mejor dicho, kay ley pesqueropaqmi munachkanchik, a ver, kay yanapachaykuwaychik ya, ahí está su propina, toma, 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 toma tu pollito, toma tu tal, ahí está, o toma tu plata. Ya, qamkunapas chayna chaski chayna ima proyectoykichikpas yanapasaykichikchik ya, chaskichayku. Aprobaruqku, hukninñataq igual ima proyectopaqpas yanaparaykichikmiki, ahí está, pulluchata mikuchaykusunchik, akuchik illasunchik, no sé, ima imata imakunata icha ruwaqkus, paykuna pakan pakan riki. Ya kunanñataq ya ñuqapaqñataq leyta aprobaykapuwaychik, chayna. Lliwcha beneficiakuqku wawqillaykuna, chaymiki kay tantos leyes de corrupción, pro corrupción riki wawqillaykuna panillaykuna. Como ña favortaña ruraron, aunque ley kanqa allin o mana allinpas ya, tiene que aprobar nomás, porque favortaña ruraron. Y favor ruwasqanmantaqa ya firmanan hinallaña riki. Ya hay hacha congresistakunap qullqillapaq leykuna ruwasqankutapas kaqaya hasta protegenakunankupaqpas, ¿ah? Iskay casollata qhawaykunchik. Y qipa punchakunata seguramente más lluqsimuchkanqa wawqillaykuna panillaykuna. Kay mama Boluarte miki wak Suiza nisqanman illarun, chaytaqa niraykichikña. Suizapi mamallaqa riki allinta Perú llaqtanchikmanta rimakamuchkan riki. Y chaymanta rin riki tayta actual presidente Donald Trump, qayninpa lunesllata riki juramentaykun, kamas juramentastin pasarqa, decretokunata lliw firmapaykustin, chay decretokunamanta seguramente domingota o sabadota rimachkasunchik. Hay parte noticias internacionales nisqanpi. Y chaypitaq kachkan yaqa llapanku riki, chay Foro Económico Davos nisqanpi, chay Foro Económico Davos nisqanpimiki chay Agenda 2030 chaykunamanta rimanku riki wawqillaykuna panillaykuna, claro. Chay puntata ña nirqaykichikña, quizás qamkuna qunqaysunku kaspaykichik qunqarunkichikpas chay Agenda 2030 pimiki nichkan sumaqllataña riki kay llapachallan kay pachapi kaqkunata sumaq tanqananchikpaq, pero qatipaykuspa lliw tupanaykachinki, aw, porque huk huk rimaychapka nichkan riki chay temamantaq sumaqchata riki, aw. Ya, huknin pasanki chaypipas igual sumaqchata nichkan, pero chay iskayninta tupanaykachinki hinatinqa mana tupanchu. Huknin huknin pachata nin, huknin huknin pachata nin, y tupanaykachin hinaptinqa tikrampa, por ejemplo, chay hambre cero nisqallanpira wawqillakuna. Kachkan chay hambre cero, chay hambre cerota tupanaykachinki chay na contaminación ambiental nisqanwan, chay contaminación ambientalpiqa prohibichkan. Amañas uywasunñachu, amañas vacakunatapas, kuchikunatapas, chaysi achkallay achka chay granjapiqa hasta ispakuspan, supichakuspanpas contaminachkan, hasta runapas contaminachkanchik, ispachakus supichakuspanchik, hasta samatyaspallapas. Tis contaminación kachkan, chaywansi calentamiento global nichkan rikaw. Chay parte ambiental nisqanmanta, chaymanta rimaspa. Pero chay hambre ceropiqa imanintaq? Hambre ceropiqa llapa runam manaña yarqaymantaq kanqañachu. Nichkanta, entonces mana yarqaymanta kanapaqa mikuyta ruwamunqaku rikaw. Mikuyta ruwamunqaku, ruruchinqaku, allpata ruruchinqaku, incluso ruruchiqkunamanpas qullqita paganqa. Hinaptinqa chaywan chay hambre ceromanta rimaspa piensaswanchik de que como paganqa mikuy ruruchinapaq hinaptinqa ya allpakuna rurukuyta qallakuykunqa rikaw, hasta chunniq allpakunapas rurunqa, hasta rumi rumillaña, qaqa qaqallaña allpakunapas rurunqaña rikaw. Chaypi ruruchina kanqa, kunan tecnologiawan facilmi chaqay hasta inkanchikkunapas waqtakunapi riki tarpuqkumi chay andenes nisqanta ruraykuspa rikaw. Piensaswan chaynata rikaw, upa pensamientonchikpiqa ya chaymiki tanto mikuy kakun hinaptin llapa runaqa riki manaña yarqaymantaq kanqañachu, hambre cero, hambre cero imanantaq. Mana ni chulla runapas yarqaymantaq kanqañachu, mana ni wakchapas ni limosneropas kanqañachu. Todo mikuy mikunallamantaña kakunqa mikuy, ninanmi chay hambre cero. Y chayna nichkan sumaqta. Pero chay a medio ambiente nisqanman rirunki, porque kachkan riki achka achka chay tupukuna rikaw, chayman rirunki hinaptin ima nichkantaq? A cero contaminación nimuchkanñataq. Porque chay hambre cero kananpaqqa tarpunayki, ruruchinayki, uywanayki riki achkanpi uywatapas, tukuy rikchaq uywakunata, llamata kas, ovejata kas, kuchita kas, quyta kas, vacata kas, alpacata, imata kaspapas. Aw, uywanayki y mikuytapas tarpunayki llapachanta riki, habas, papas, llapa fruta, verdura, entonces kakunan riki espacio ruruchinapi, llapa runapas chaypi llamkanqa, llamkaspa qullqinta chaskikunqa, ya perfecto, hasta hambre ceropiqa sumaqchaya kachkan riki, aw. Pero rirunki yapatawan chay contaminación ambiental hinaptin ima nichkantaq chaypi, reducción de la contaminación en un 70, 80%, o sea, reducisun contaminación. Y chay contaminación reducinapaqqa manaña kay nata kay allpakunata contaminanchikñachu, contaminananchikñachu. Manaña contaminanchikñachu. Papata tarpuspa contaminachkanchik o no? Hinachkanchik abonokunata, hinachkanchik agroquímicos nisqankunata, pesticidas, fungicidas, herbicidas, no sé imakunata llapa runaqa hinachkanchik tanto llapa unquyninpaq, ranchapaq, piki pikipaq, llama llamapaq, tukuypaq rikaw. Y chaywan contaminachkanchik, pero chay chay mikuy ruruchinapaq, pero chay medio ambiente o chay cero contaminación nisqanwan ama contaminasunchu. Amaña contaminanaykipaqqa manañam tarpunaykiñachu nimuchkanñataq. Hambre ceropiq nichkantaq tarpunanchikmi mikuyta ruruchina nichkantaq, pero hukninpiqa nichkantaq manañam. Llumpay vacata uywarunchik chay contaminachkan, manaña uywananchikñachu llumpay vacataqa, aschallanpiña, kamachallataña. Tinqa manaña ancha tarpusunchikñachu, aschallanpiña ruruchisun hinaptinqa imawantaq chay hambre ceroq karunqa? Ima mikuywantaq? Astawan yarqay hamukunqa, si kunanqa rimayqa kakuchkantaq hamukuchkan yarqay, hamukuchkan yarqay, hamukuchkan yarqay nispataq. Manataq nichkanchu chay hambre ceromi hinaqa kakunqa mikuy ruruchisunmi, aunque sea imataña parachimu, imaynataña parachimuspapas, porque kachkanña tecnología hasta parachinapaqpas. Aunque sea lamar quchata qipimuspapas ruruchisunmi nispa rimaptinkuqa lliw ayqa chaqay riki ciertom karunqa riki hambre cero. Mikuy kakunqa puchu puchu hinata manaña mikuy atinanchikkama chay puquyllaña puqukusunchik riki aw. Ya kuchinaña. Puquyllaña riki aw. Oh, oh nisparaq. Ari dibujochakunapi kanmi chayna runakuna kuchina puqukuq riki, pero según con tecnología riki aw. Tecnologías del futuro, o sea, chay dibujitos animados del futuro, pues chay chaypin chaynata nichkan riki aw. Incluso chaytapas otro iman chay película huk robotcha, huk robotcha sapachallaña quedacharusqa. Runakunata huk lawman ripukusqaku napi estaciones espaciales nisqankunapi. Ya, entonces ya, ya no vamos a salir del tema, kay tukuchaykusaq. Y chay contaminacionpiqa nichkantaq amaña llumpayta uywaychik kamachallataña, chay contaminachkanmi, contaminación reduce mana chayqa contaminación hinalla hinaptinqa chaqayqa hamukuchkan calentamiento global, destrucción del planeta Tierra. Hukninpiqa, huk lawchanpiqa, claro, ambientemanta rimaspaqa allinyá. Ambientellamanta sapachallanmanta rimasun allinyá, sí pues. Si pues señores, contaminachkanmi, amaña llumaytaq contaminacionñachu, asllataña uywasunchik, amaña contaminación kananpaq, mana kanqañachu calentamiento global, manaña kayna kunan tiempo sasachakuyta qawasunñachu, bonito pues, chay sapachallanta qawan hinaptinqa sumaqchayá. Pero chayta tupanaykachinki chay hambre cerowan hinaptinqa imataq? Tupanchu. Hukninpi huk lasita nin, pero sapachallanta qawaptikiqa allin suya, pero iskaynin tupanaykachinki hinaptinqa contradicinakunya. Hukninpiqa prohibimuchkan, hukninpiqa favorecimuchkantaq. Entonces, ¿cuál es la verdad? Y chaynam kachkan chay Agenda 2030 yapachallan chay anakuna chay sutinchasqakuna wawqillaykuna, porque achka sutinchasqam kachkanqa, manam chullallachu rika, 17miki kachkan sutinchasqa chay Agenda 2030pi. Llapachanta cada unuta qawanki hasta ima niswantaq kusikunapaq hina cada unuta qawaptikiqa. Pero llapanta tupanaykachinki hinaptinqa lliwcha contradicinakun wawqillaykuna pallaykuna. Lliwcha. Chaqa chaypi nichkan reducción de la población. Ya, amaña runa wañunanpaq, amaña runa mirananpaq, kachun yachay ima sutin planificación familiar, chay control kachun, control natalidad, vacuna kuchan, vacunakuna kachun, esto que Bueno, mana llapallantaqa rimasuñachu. Entonces chaytam chay foro Davos nisqanpi rimanku wawqillaykuna palaykuna. Kunan imatay rimanku, seguramente kay qayna watam prohibimurqaku arroz ruruchiyta. Kunan wataqa imatay prohibimuchkanku. Imakunataña rikaw, porque rimaykunaq medio de comunicacionpiqa purikuchka, kunan watam yarqay yarqay kay Perú suyupiqa yarqaytaqa mana kasiachkanchikchu, pero Europapiqa yarqayqa kakuchkanyá. Ñuqanchikpa lawmanqa gracias taytanchikpa bendicionnin, aunque runtu para, chikchi para, qasakunan chayamuptinpas siempre kachkanraq mikuy. Kachkanraq. Kunan wakiq lawkunapiqa sumaqllañam kawsay rurukuchkan wawqillakuna, sisakuchkan. Sarakunapas tukuy wawqillakuna pallaykuna hinaptin kusikuypaq, pero huk lawkunamanqa llakiypataq ya qasarapuwanchik, runtu para takarapuwanchik, pero por partes, pues por partes wawqillakuna pallaykuna huk lawkunamanqa sumaqllañataq kakuchkan kawsaykuna. Hinaptinqa, claro, rantinachakuspanchikqa, bueno, mikuyninchik kanqaraq suficiente ñuqanchikpaqqa, hina chakra mikuyninchik, hina chakra ruruchikuyninchik, rikaw. Huk lawkunapiqa manaña riki chakrata ruruchinkuñachu, rantiyllawanña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces paykunapapiqa kachkan yarqay, principalmente Europa, principalmente chayna Gran Bretaña ninkuchu o Reino Unido ninkuchu, chaykunapiqa kachkan yarqay. Y chaykunamanta rimanku hinaspa ninku riki hambre hamukuchkan, yarqay hamukuchkan, muchuy hamukuchkan. Entonces chaymanmi kay mama Boluarte rin wawqillaykuna pallaykuna hinaspa riki kay Perú suyunchikmanta riman riki sumaqllataña castellanowan tumpaspa. Castillo pasakuptin yachasqanchik hina karqa riki chay protestas sasachakuykuna. Kay chay chaykunata yuyarispanmi kay mama Boluarte nin. Chaymanta rimarisunchik kay tayta Quirosta riqaykusunchik. Hinaspa nin ari karqam wak Perupi sasachakuykuna. Karqam corrupción, karqam asaltokuna, karqam wañuchinakuykuna, karqam terroristakuna. Chay terroristakunam riki chay protestakunata ruraspanku riki kay gobiernota riki chay desestabilización nispa chay sutinchanku chayta rurayta munarqa. Pero kunanqa manañam nin. Chaynatas nisqa alabakurusqa riki chay foro Davos nisqanpi kunanqa manañam. Tukurunñam chay. Según kay Boluartepa rimasqanmi hina kay Suizapi rimasqanman hinaqa manañas kay Perú suyupi kanñachu wañuchinakuy. Manañas kanñachu accidente de tránsito, manañas kanñachu chay asaltokuna, chay sicariato, chay empresayuqkuna, chay carroyuqkuna wañuchiy, chay choferkuna, cobradorkuna wañuchiy. Manas kanchu kay mama Boluartepaqa. Y chayta riman chay foro Davospi wawqillaykuna pallaykuna manam kanchu. Karam puntata, karam nin. Ari karqam. Hinaspa chay yapachaykun riki, chay sasachakuyqa riki chay delincuencia, chay sicaria, chaykunaqa riki lliwchapim kan. Maypitaq mana faltanchu, Estados Unidospi kan, Europapi kan, mana único mana kanchu Japonpi, Chinallapiñam chaykuna mana kanchu. Y Rusiapi, pero yaqa llapanpim kan chay sasachakuy. Si llapachanpitaq kan, hinaptinqa chayllami kachkan Perupiqa. Wak Perupiqa maqtachata llapa runaq kuyawan. Manam kanñachu sicariato nispa. Maqtachata llullakurun wawqillaykuna pallaykuna. Según mama Boluartepaq kay Perupiq kakuchkanchik, maqta kuyanakuypis. Chay Foro Davos willakusqanmi hinaqa. Kay Perú suyupiqa kakuchkanchik hasta chay suwakuna, asaltante, chay sicario, chaykunapas ñas arrepentikurunña Boluartepa rimasqanmi hinaqa, porque nin puntatam karqa, kunanqa manañam nispa. Ya, ahora ya son ya cristianopa, evangélicokunapa rimakuyninmi ya es un ladrón o sicario arrepentido o ima nin huk rimaypi, ya ha sido convertido ninku rika, ha sido convertido, convertikuruspaqa manaña riki chaykunata ruwanñachu rika, ya no es pecador, ya es un angelito ya. Kay mama Boluarte maqtachata chay Foro Davospi llullakurun wawqillaykuna pallaykuna, hinaspan incluso chay medio de comunicación rimachkanku, ha vendido humo en Suiza. Pero suyupiqa manam kanchu, está todo tranquilo. Económicamente wiñakuchkaniku, socialmente, uff, todos ahí vivimos felices, contentos. ¿Ah? Chayñataq riki wakin asuntokunas igualito. Perú es un paraíso para Boluarte, Perú es paraíso, wawqillakuna pallaykuna. Chaynata willakurun chay Davospi. Paraíso, paraísomanta rimaspa, a ver. A ver, principalmente los evangélicos y después los imam chay grupo, los testigos chu mana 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 chay testigoskunachu kaya. Rimanqa chay atalaya, atalaya, a los mormones, los mormones, los testigos chaypi kachkan chay paraisomanta, chayllamantaña paykunaqa rimakunku, Anchay paraisopis kakuchkanchik. Hasta leonkunapas ovejachakunawan manaña mikunakunñachu. Ukunapas misipas manaña ukuchata hapinñachu. Kuskaña yachakun, kuskaña. Hasta misipas ya vegetarianoña manaña aychata mikuspa. Hasta leonpas verdurataña, frutataña mikun, manaña ovejachakuna aychata mikunñachu. Hasta culebrachakunapas manaña kachunñachu, ima hasta chuspichakunapas hawkaña pawachakun, eso es paraíso. Pues chaynas kay mama Boluartepaq kay Perú llaqtanchik. Maqtacha llullakunanpaq kay mama Boluarte, wawqillaykuna pallaykuna. Está dice, tras su participación en Foro Económico Mundial Davos, el Perú ha recuperado su tranquilidad política, económica, social. Políticamente, pues, mana atipanaku ya. Congresitakunapas leykunata ruwamuchkan. Llapa peruano runapa favorninpaq, llapa campesino, llapa llaqta runa chay leykunawan favorecekuchkan. ¿Qué tal gobierno wawqillaykuna kayna llullakunku huklaman lluqsispaqa riki wawqillaykuna pallaykuna? Manam chiqaptachu rimanku. Y claro, yachaqninkunaqa asikunkuchik kay Boluartemanta riki, pero mana yachaqninku, ah, sí pues, qué buen gobierno, ama Boluarte allin pazña kasqa, allin gobernachkan Perúta ni, pero wakinqa yachaqninkunaqa burlakunku, asikunku, kay mamallaqa yanqachus ninkuchik, Hasta periodistakunapas, pero periodistakuna entrevistaspapas chaynata nin, el Perú es Perú es un paraíso en realidad para Boluarte, wawqillakuna kay Perú llaqtanchik. Chaqaya haynin pachalla, haynin pachalla chaqaya kay Fiscalía sedeta wak Trujillopi dinamitaykunku. Kaqaya kay enero killallapiraq 106 wañukun hasta 20 de enero, ni siquiera enero killapas tukunraqchu. Hasta 20 de enero, hasta Boluarte manaraq Suizaman rinan punchawkama. Haykataq kay Perú suyupi runa wañurun por tema de sicariato, de asesino. Mana kay muerto naturalwanchu, sino 106 106 runakunata wañurachinku awqillaykuna pallaykuna. Porque noticiata uyarinki hinaspaqa riki chay willakuykunapiq nichkanmi wañurachinku bancoman lluqsiykamuqta qullqichan qullqichayaq purichkaqta carrochanta quitaspankus asaltaspankus carreterapis chaqay burgatapas wañurachinku cuchillowan tuksiparusqaku chayna willakuy kakuchkan riki sapa punchaw qatipaptinchik, pero mama Boluartepaq mana chayqa kanchu, mana chay wañuqkunapas manas wañukunchu mama Boluartepaqqa, yanqa llulla willakuysi chay wañukuqkunapa wañukuqkunamanta rimaypas. ¿Qué tal Boluarte wawqillaykuna palaykuna? Chayna chay Suizapi riman kay runa kay warmi wawqillaykuna palaykuna. Chayna ariki hasta ñuqanchiktapas engañawanchik hasta kikinchik qhawachkaptinchik uyarichkaptinchik wawqillaykuna palaykuna videokunapi kay vecinonchik llaqtamasinchikkunapa publicamusqankunata qhawachkaptinchik, manam chayqa chaynachuqaya kaynam nisparqa. ¿Qué tal? Kaqay nichkan. El Perú ha recuperado su tranquilidad política, económica, social. Es un país que se debe confiar. Confiaychik kay Perúpi. Piqa hawka manam asalto kanchu, pero según mana ñuqanchikchu, sino chay nitaq ningún encuestadora, porque encuestadora pues chaytaqa ruwachkankuya, pero kachkan riki analistas, investigadores internacionales chaypi tupachichkanku llaqtakunata rikaw. Llapachanta chaypimi chaqay. Foodnet ninchu chaypipas chay mikuyninchikkunata tupachinku, anas chaypi concursachinku puka picantenchik, pachamanka, la mejor comida, la peor comida, el plato más rico, chay tukuyta titulunkuna churaspanku, kay Perúpi achka mikuyninchikkunaña ganaron chay premiokunata. Y mana chay mikuyllamanta, sino analizachkanku kay parte política, economía tukuyta. Hinaptin imaninkutaq kay Perú suyumanta chaypi wawqillaykuna paykuna. Chay kunamanta qhawaspa, chay wañuchinakuymanta qhawaspa. El Perú es el país más inseguro del mundo. Kay Perú suyupiqa sasas. Chaqay hasta Estados Unidos chaqay qayna wata. Kay Perú suyupi apakurqa chay hatun huñunakuy, chay Asia Pacífico nisqan chay parlari. Chay fichakunapaq chaqay kikin Estados Unidosmanta publicaykamurqaku, señores estadounidenses, Perúman riqkuna, cuidawan richik. Ama celularnikichikta apakachaychikchu runap qhawasqantaqa, ama chay precio pachakunawan chay joyeriakunawan ama churakuychikchu Perúpi purispaykichikqa. Qunqayñataq mana makiyuq kutiykuwaqchik o mana rinriyuqpas o mana celularniyuqpas. Cuidakuychik, el Perú es un país bien inseguro. Celulartam suwachkanku sapa esquinapi nispa chaqay kikin chay Estados Unidos chaymanta puni chay gobiernomanta pacha nimurqa wawqillaykuna paykuna hinaptinqa imatam kay mama Boluarteqa llullakunqa, manam chayqa kanchu. El Perú es el país más seguro. El país donde deben confiar, wakpiqa lliw confianakuniku, manam llullakuy kanchu, manam yanqachanakuy kanchu wakpiqa. ¿Qué tal Boluarte wawqillaykuna pallaykuna? Chaypaq esoqa sumaqllaña kasqa. Ahí está pues. Ahí está, de criminalidadmanta rimaspa kaypi kachkan. Ima nisqam kay criminalidad. Ese problema de criminalidad no es típico del Perú, es global. Manam chay criminalidad Perú-llapichu, lliwchapim kachkan. Lliwchapis kachkan chay criminalidad, pero como lliwchapi kachkan, entonces Perúpipas kan, por lo tanto, no pasa nada. Para Boluarte no pasa nada. Todos tienen su crimen. Estados Unidos kan, sí. Lliwchapima kan chay crimen. Ari chaynatama kay gobierno tupachin hinaspa nin, Perúpiqa menosllam wañuchkan Chilemantaqa, Chilepi mas wañuchinakuy kan, nisparaq tupaykachin, aw. Manami ñuqanchik kay peruanokunaq chaytachu munanchik, manami pipas maypas, por ejemplo, Limamanta rimaspa siempre kay programa rimani, hinaspa nini, Limapiqa wañuchinakuchkanku, chaqay hayninpas periodistatapas wañurachinku, Icapi, Icapi periodistata wañurachinku. Manam Limapiqa ni pipas escapanchu, ni periodista, ni policía, ni congresista punipas. Kaqay hasta mama Boluartepa familiallanta asaltarunku haynin pasaq watapi. Familiallanta primonchu kasqa o sobrinonchu kasqapas karu sobrinonchusmi kasqa mama Boluarte, pero familian kasqa mama Boluarte, ahí la han asaltado. Hasta wañuypas karusqaraqchu. Y chaykunata yuyanchu. Ya, pero mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna karqataq protesta nirqaykichik. Pero Europapi kaq llaqtamasinchikkuna, paisanunchikkuna, kay Perú sintiqkunam rirqaku chay Davos nisqanpi, mana peruano masinanchikkuna, sino wakiqkunapas rirqaku para protestar un poco de todo, pero paisanunchikkunamanta rimaspa protestata ruwarqaku wawqillaykuna pallaykuna chay Suizapi hinaspas lliwta uyanpi ninku chayta uyarinku chayman asistiqkunapas Dina asesina, Dina, más que nada Dina asesina chaytam riki rimanku Dina asesina. ¿Ah? Peruanos en Suiza llegan, peruanos pifean a Dina al llegar a Suiza. Pancartakunas kakusqa Dina asesina niq chaynaqa chayaptinku chay aeropuertopi suyasqaku wawqillakuna pallaykuna. Pero mana ni chaytapas yuyakunchu. Imaynaraq kay runakuna kay gobiernoman chayaspa llullakunankupaq kayna kanku? Si imañach ukunpi kakunpas kay gobiernokunapaqqa chayna mana amañapas llullakunmanñachu pakayllañas pakachaykunman ancha isusqa allinman rikaw. Amaña chaykunamanta rimaymanñachu yanqam chay pinqaypi quedaruy mejor amaña rimasaqñachu. Pero llapa runa engañananpaq es un buen charlatán, es un buen cantinflas. Cantinflea bien wawqillaykuna pallaykuna. Ima ninanchik cantinflas. Kaqay nichkan rika chay Foro Económico Mundial Davos. A ver kayta kutiykasunchik. Ya. Chay Foro Económico Davos nisqanpi suyarusqaku riki aeropuertoman chayaptin, aeropuerto Zurich nisqanpis peruano masinchikkuna riki grupo congresistakunawan, congresistakunawan nichkanchik, este pancartakunawan, consignakunawan, chay consignatam congrесista nichkasqani. Consigna ninanqa chay rimaykunaya con gobiernopa contranpi rimaykunaya. Chaykunawan suyarusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kay protesta nisqantaqa kay mama Boluarte chaskichkanña maypipas Estados Unidos rin, Nueva York rin, igual suyanku. Mayninpa chay huñunakuy karqa hinaptin chaqaya. Limapi karqa huñunakuyta pues hasta lliw chay chinokunapas lliwkuna uyarirqaku. Hawapi kakurqa protesta maqta bulla kakurqa ukupiñataq reunión mana kasuqkupas chay protestataqa. Incluso mana chayllachu sino llapa nirqanchik wawqillakunapa chay testigos claves nisqankunatas pusarikusqa rika, quizás chaymantaqa manañachu kutichimunñachu rika. Hakuchik compañero nispa ima nispas compañachikusqa mi seguridad personal, seguridad nin paykunaqa. Seguridad mana ni es mi secretario, mi asistente o y mana, sino mi seguridad. Seguridad imanantaq chuy cuidaqnin, guachimán, guardaespalda. ¿Ah? Chayniymi nispalla lliw pusarusqa wawqillaykuna pallaykuna. Achkata mana chullallatachu. Chaynam kachkan kay asunto wawqillaykuna panchallaykuna chaynaqa riki a ver tukupananchikpaq. Tukupananchikpaq kachkanraq más. A ver, creo que hinataña kayta rimachaykusunchik, aunque ya una hora de programación, pero kaypi kachkan riki sasachakuykunaraq, chaymanta rimachaykusunchik. Pero antes kay colchadomanta rimasunchik, kay colchado wawqillaykuna pallaykuna seguramente uyarin kay rimaykunata. Kay mama Boluartemanta hinaspa riki payqa yachasqanta riki tukuyta kachakuykuq rikaw. Kay gobiernom chay extorsionakunata, sicariokunata, chaykunata uywakun nin wawqillaykuna pallaykuna. Kay gobierno y congresom chay promotor kanku kay mana allin leykunata, ley pro crimen, ley pro impunidad chaykuna ruranankupaq nispam kay Harvey Colchado, ex policía, porque payta qhariyarunkumiki policía kayninmanta, qharillaña karqa Castillowanqa, palaciokunapas yaykuq qharichallaña, rikaw, paykunapaq trabajaykurqa, kunanqa manaña servikunñachu, hinaptin qhariyaramunku, yaqa ima allqutapas hina wawqillaykuna pallaykuna qhariyaramunku, allqullatam chay rikaw, mana wasiman yaykuchinkichu. Aw, cuidasunaypis riki imatapas imaynatapas uywachaykun. Entonces ahí está, Colchado chaynata nin wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñataq riki chayñataq mama Dina Boluartita denuncia constitucionalta ruwaykuchkanku kay del bloque democrático nisqanmanta wawqillaykuna pallaykuna. Kay manachu leyta ruwarurqaku riki amaña presochanankupaq chay detención preliminartaya. Chaywanmi beneficiakuchkan riki Nicanor Boluarte y Freddy Hinojosa, pero mana paykunallachu, sino beneficiakuchkankuqa achkaya, achka beneficiakuchkanku, incluso chay Fujimoripa tiemponpi chay wañuchiqkunapas igual beneficiakuchkanku wawqillaykuna paykuna kay leykunawan hinaptinmi kay congresista Ruth Luque riki bancada de Bloque Democrático presentaykun denuncia constitucional aunque kayqa quizá manapas puririnqachu riki porque kunan Europapi kachkan mana chayqa gravinachu congresistakunapaqqa pero ñuqanchikpaq gravea pero congresistakunaqa seguramente ni kasunqapaschu qhawarinqaku archivaykunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna pero ña riki kaypi denuncia constitucional presentaykunña aunque sea archivanankupaqpas kanqachiki Dina Boluarte, Gustavo Adrianzen, ministro interior José Santibáñez, Juan José Santibáñez paykunata chay kimsanta denunciaykunku imaynanpi chay detención preliminar nisqan chayta riki o detención preliminar mana preventiva mana preliminarchu chay detención preventiva nisqanta kay gobierno mana kaqlla ley kananpaq firmaykusqanrayku chayta riki kutiykachirqa wawqillaykuna pallaykuna observación nisqanwan riki chaymanta denunciaykullanku riki pero queda en denuncia prácticamente mana puririnqachu seguramente pero quizás qhipa punchakunata riki chay servikunqa riki chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay congreso hinalla riki churaykun kay oficial mayorta riki hina kay congreso diriginanpaq riki PSA chay karqa riki Prosti congreso chaypi chay warmikunata chaypi riki rantikusqaku riki llapa congresista masinkunaman tukuy chaymanta karqa denuncia pay karqa involucrado pero no pasa nada le premiamos porque lliwmi beneficiakurqanchik hinaptinqa imatama hurqusunchik mejor kutiykachisunchik y todos quedamos contentos y felices chayna kachkan kay congreso ukupipas wawqillaykuna pallaykuna chaymanta riki kay tukupananchikpaq kay accidentes tránsito o kay sasachakuykuna chaykunamanta riki apurawchallaman rimachaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna trailer ka cemento cargasqa riki wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw kay carretera Ayacucho Huancayo nisqanpi riki waqtanpaykullasqa wawqillaykuna pallaykuna qaqapi waqtanpaykullasqa mana ripurunchu ukuta solamente waqtanpaykusqa pero cargachantapas wakiqnintaqa tallichakurusqaya chay pasakururqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay carretera Ayacucho Mantaro Huancayo nisqanpi wak Mantaro mayu altunpi riki chay warkukurusqa riki wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki accidente Pichari nisqanpipas wawqillaykuna pallaykuna para parapi riki carrocha churamuchkaq hinaspa motota riki paqwayta riki challurun wawqichallay panchallay 11 de la mañana punchaw chaytaqa ruran mana tutachu chayta riki cámara de seguridad grabaykullasqa ri chay Picharipi chay accidente de tránsito karqa hinaspansi chay carroyuq riki kay carro qamuchkan mana kay foto sumaq hapin porque es parte de cámara de seguridad y kay motochata riki kuchunmanraq wikutiykunpas hinaspan chay carro riki siqakuykusqa mana yanapakuspan wawqillaykuna panichallaykuna chayñata riki chaynallataq carretera Huancayo Ayacucho chaypi riki qayna punchawpaq seguramente kunankamaqa allicharunkuña pero qayna punchawpaq kay Cerro Blanco nisqan lawpi riki sullma kaykaramusqa wawqillaykuna pallaykuna sullma kaykaramusqa qaqa hinaptiniki mana pasi karqachu chaynaqa riki chay illaqkuna seguramente muyurqaku riki wak pampas lawnintaña riki ari chaynam kachkan carreteranchikkuna kay parachakunawanqa sullma kacharichkanmi hasta kay Vía Los Libertadores nisqankunawanpas rumikuna wichikachamuchkan wakiq lawkunaqa sullma kacharichkanmi pero mana nisyuchu mana gravichu sino tumpa tumpalla riki wawqillaykuna pallaykuna seguramente huk lawkunamanqa chayna sullma kacharichkan chaychik kay carretera Huancayo Ayacucho chay lawtapas chayna qaqa ripuykamuptin riki mana pasi karullarqachu chaynata riki chaynallataq turista brasileño wawqillaykuna pallaykuna carrochantin riki kay Perú suyuman hamusqa riki pasiakuq pay riki mayuman wichikuykusqa wawqillaykuna pallaykuna paymi riki kasqa Douglas Oliveira de la Cruz 35 años jovenchalla pay riki más o menos 6 de la mañana 6:30 puñuysanchik chaytaqa ruwarqa 6:30 de la mañana kay sector Cuya Cuya o Cuycuy ninchu chay carretera Abancay Chalhuanca chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna qaqata wichiykuspa mayuman pawakuykusqa riki carrontin wawqillaykuna pallaykuna chaymanta riki pawarirqa personal policial y bomberos. claro, chaypi vecinokunapa o hukaqnin rikuqkunapa o chofer o pipas rikurqa chaypa qayasqan riki wawqillaykuna pallaykuna mana kikinkumantachu chaytapas riki aclarananchik riki ay siempre ninchik policía serena paykunachik puntata rikuriykurqa nispapas primerotaq siempre llaqta runa o qipan o puntaq carro riqmi auxilian riki wawqillaykuna pallaykuna pero ichaqa riki nin solamente lesiones leves nisqallansi chay turistakunapi mana sasachakuychu takayllas takapakurunku rasmilla rasmillapakurunku unikuqa riki chay carrochallanchik mayuman pawaykuspa riki chukaruspan riki seguramente sasa allichachinapas kachkan o facillachu imayna pero fallas imaninmi chay solamente pérdidas materiales chaylla todo casi imaninmi poco poca lesión o lesiones ninku chayllawan lluqsisqa. Chaynataq kunan kay achikyay pachapi kay Vía Los Libertadores nisqanpi wawqillaykuna kay Vía Los Libertadorespipas achkam chukikuna kan kay achikyay pachapi kay Vía Los Libertadores nisqanpi kay más precisamente exactamente Rancha wawqillaykuna paradero último paradero de ruta 15 chaypi wawqillaykuna pallaykuna iskay carrokuna riki chocarullasqa wawqichallay panichallay chocarusqa chay iskay autokuna allintam ñawpaqninkamata churanakurqaku riki quizás chaymanta tumpata qhawachaykuspanchik aki kay hukninmantapas karqan videokuna ayna a ver hinata maskachaykus churachaykamus a ver si tenemos aquí para poder ver a ver un ratito mallay mama paginataraq maskachkani manam churasqanchikchu. A ver, en breve vamos a ver lo ocurrido. A ver, chaychusmi chay. Ajá, ajá, ahí está. Ina. Imata chay ruwarnipas. Acá en la vía Libertadores, a esta hora de la madrugada, se ha producido un accidente que ustedes pueden ver acá, un choque entre dos autos. Este es lo que, este es cómo ha quedado el auto. No, esta es la situación que está viviéndose a esta hora de la mañana acá en la vía Libertadores, ¿no? Esta es la situación que estamos viviendo acá en la vía Libertadores. A esta hora de la mañana se ha producido un choque entre dos autos y esto pues ha congestionado acá el pase. Por el momento no hay pase, pero acá solamente están pasando las unidades pequeñas, ¿ya? Como son los autos. Este es lo que podemos informar acá desde vía Los Libertadores. Al parecer, los que han estado acá adelante, ¿ya? Se han llevado la peor parte. Chayna pasakurun riki wawqillaykuna panikuna kay vía Los Libertadores nisqanpi choque carrollarqa riki choque iskay autokuna chocaron huknin riki Huamangaman chayamuq hukninñataq Huamangamanta lluqsiq iskaynin riki chocarullarqaku wawqillaykuna pachaykuna chayñataq kay qhawachkaspa qhawachaykusunchiktaq kay yunkapi imaynas kasqa chay choque riki kay motowan chay auto riki. A ver, vamos a ver también un poquito. Ahí está. No sé si se va a ver. Ahí está. Ahorita vamos a repetir. No está bien. Ahora sí. Kay moto azul chari, kay moto azul charichkan, wakmi richkan, wak riki qiwa qiwa richkan, yakupi, yakuta kay cabrias cabriaspa richkan. Esquinaman chayarun, waklaman qispiykamun auto. Ari chaynam pasakururqa riki accidente de tránsito kay Pichari lawpipas wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynata riki maypiña kachkanchik, kaypiña kachkanchik, Sunapiña, Huascaurapiña, Huascaura no es Rancha, es Rancha. Chaynata riki karuntaq riki choque kay Chiara Toqto, carretera Chiara Toqto nisqanpis wawqillaykuna pallaykuna, chaypitaq riki accidente karun hinaptin kaypi kay kirisqakuna tarikullan riki tayta Ian Marco Alarcón Gómez, 20 años, conductor de grúa, y Jesús Teófilo Salvatierra Luque, 60 años, conductor de camión. Paykuna riki chukarurqaku hinaspa chaypi chay tráfico nisqanta rurarullasqaku riki wawqillaykuna pallaykuna kay carretera Toqto lawpi riki accidente Chiarapa wawqillaykuna jurisdicción Chiara chayman pertenece. Chaynata riki otro accidente de tránsito waka Laguna Yana Mante nisqanpi wawqillaykuna. Aquí también creo que tenemos otro video. Chaypipas chaynata riki choque karullasqa riki wawqillaykuna pallaykuna choquellaña masmi kachkanqa choquekunaqa sino que wakiqllantan kay cercanchikpi kaqkunallata akllaykamunchik yunkapipis kan no sé maykunapi yaqa como 20 accidentes de tránsito creo ay wawqillaykuna pallaykuna ahí está también ahí está. A ver audio chantawanchu kichachaykuspanchik ahí está. Se chocó un furgón con un camión y víctima aquí del furgón accidentado, ya el paciente trasladado al hospital de Daniel Alcides Carrión. Espera. Chayna pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna kay carretera central sector Yanamate distrito Chaupimarca provincia Pasco nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna chaypitaqsi riki karusqa kirisqakuna como Wilmer Salcedo, no, Wilmer Cárdenas Ticse, sutintapas tikrachkasqanchikña. Kirisqa karun Wilmer Cárdenas Ticse, 39 años, Ignacio Romero Alanya, 52 años. Diagnóstico policontuso nin riki wawqillaykuna pañaykuna paykunata riki aparusqaku kay Hospital Daniel Alcides Carrión nisqanman chaypi riki chay atención médica nisqanta chaskiykullanankupaq chay accidentekunaqa wawqillaykuna pallaykuna. Igualito también otro accidente en maypitaq kayqa por Iquitos, por Iquitos, Iquitos lawpipas igual accidente de tránsito kasqa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Aquí también tenemos video, creo. A ver, vamos a abrir video, video kaptinqa video chawanña riki. Ahí está. Ahí está el video. Un poquito vamos a asegurar. A ver, vamos a hacer los ajustes correspondientes. Listo. Entonces, wawqillaykuna paykuna, ahí está accidente de tránsito en Iquitos, Nauta. Chaypipas accidente karun waqay waka. Carromi kay ukuta ripurusqa riki. Carro ukuta ripurusqa wawqillaykuna pallaykuna Iquitos lawpi Campanada nisqantaraq kay kilómetro 70 nisqanpi chaymaniki willaykuptinku serenazgo pawarimuspa riki yanapallarqa wawqillaykuna pallaykuna. Señora, buenas tardes. ¿A qué hora pasó Autokupi esto? Kaqkunata yanapaykullanku chofer hinaspa riki hospitalman siqaykachillanmanku. ¿Tenía pasajero? Kasqa. No, Mana wañukuy kanchu, sino choferlla Ahí sapallan está. sirisqa. Ya, están llevando a Nauta. Ah, ya, Es ya. carro, creo está yendo. Anchayna riki accidente de tránsito pasakurun kay Iquitos lawpipas wawqillaykuna pallaykuna. Tenemos otro accidente, manaña kay accidente ñachu. A ver si tenemos algo más, un ratito. Un ratito imataq kay kachkan. Ajá, ajá, kay kamallan kachkasqa, listo. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, tukupananchikpi hinaña kachkanchik, ya una hora y media programación, masyarunchik llumpaysuta, temprano lluqsimuspapas 10:30 tukusunchik. Wawqillaykuna pallaykuna, yachasqanchik hina kay Vinchos llaqtanchikpi manachu rayo rayorusqa ovejachakunata 50ta, chaymantam hasta ayuda apaqkunapas atipanakuchkanku, peleakuchkanku, paymi masta aparun, paymi menosta aparun, paymi qullqita quykun, payqa mana ganaswan yanapan. Bueno, wawqillaykuna paykuna, ama chay comentariokuna kachunchu, hukmanmi qhawakun. Pi maypas riki asllata achkatapas voluntarinta chiki apan riki, chay chiki chay cariño riki. Chay criticaqninkunaqa ni huk sultapas quchkankuchu y criticanankupaqqa sumaqllaña criticación wawqillaykuna pallaykuna. Pero lo más importante panchallinchikta yanapaykullanku riki, qullqichanpipas, uywachanpipas, tukuychapi yanapakuyta chayaykachillanku. Kayñataqmi kay willakuy chayarimun wawqillaykuna pallaykuna desde, a ver, desde Muruchucos Cangallos, Muruchucos Cangallos wawqillaykuna pallaykuna suwañataq suwarun panchanchikpata 12 ovejachantas riki panichanchikpata suwarun, paymi riki kasqa mama doña Paulina Arango Prado, 57 años. Tuta riki achikyay pachata ovejachankuna chinkarusqa, chayta riki chay abigeos chay uywa suwakuna riki qipikuruspa apakusqa 12 tapuni wawqillaykuna pallaykuna. Paymi riki nin chay ovejachallanwansi vidata pasakuq chay 12lla. Ya, y aslla kaspapas, claro, chayllachik uywachan karqa, manam achkata uywarqanichu. Chay riki pasakururqa kay comunidad campesina de Parianca, distrito de los Muruchucos Cangallo, chay Condor Qocha nisqanman chaykunalawpis kachkan riki kay mamitapa wasin. Chaymanta riki aparullan wawqillaykuna pallaykuna, kachkantaq video vigilancia wawqillaykuna pallaykuna. Video vigilancia yoraq kasqapas mana chay zonapi kasqa video vigilancia, mana ni fotopas imapas kanchu testigo ninapaqpas. Según video vigilancia wawqillaykuna pallaykuna, ruyaq camionetamansi chay ovejakunata qispirachinmanku kasqa. Ruyaq camionetapas apasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Tinsi ña chay video vigilancia kachkanña policiakunapa makinpi chay identificación nisqanta ruwaykunankupaq. Qayna watapas igual kay mama Paulinata llumpay carretera patanpitaqchik yachan rikaw, fácil aparikun. Qayna watapas chayna suwarunku kay septiembre de 2024. Kunanpas kay enero killapi kaqlla suwarunku. Imañam kay mama Paulinataqa, mamallay mama, llumpayñachu chay suwakunaqa waykallanku. Miraykachin ñataq qipikunku, miraykachin chay suwallapaña prácticamente mirachichkan kay mama Paulina uywachakunata. Mana chayqa allinchu wawqillaykuna pallaykuna, mana puni allinchu. Incluso riki nin kay mama Paulinapa kansi tiendachampas, tiendachampas kan, chaypis abaratochakunata rantichakun, chaqay valor de 1500 nisqan chay tiendanmantapas suwarunkutaq. Ay, ay vida, ay vida, mama Paulina kunanqa riki maynatas waqakuchkan, yuyari yuyarispa qaynatapas suwaruwan, kunanpas suwaruwan, imañam vidallayqa nispachik nichkan. Ari llakiypaq kaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna, chay mana allinkuna kunanqa riki chay tuta purispachik kayta riki ruranku wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Chayñataq alluquchampas kasqa, chay alluquchampas allin alluqu riki, allin chayqa riki hatun alluqu Rottweiler nisqanraq. Y chay alluqukunaqa riki allintan wasitaq cuidan, dueñontapas cuidan, hatun alluqukunami. Chay alluqutapas venenarus wañurachipunkutaq. Chaysi riki kay mama Paulina kunan kay ovejachankuna suwarusqanwan astawanña riki llakipa waykasqan rikurirun, chay depresión nisqan apirun riki, waqakuchkansi, mana pipa maypa consuelanan wawqillaykuna panillaykuna. Kaytaq kachkansa wawankunapas, chay wawankunapas amaya waqaychu, qullqichayqa ñuqaykuq kachkaniku, yanapasaykiku chiki nispasa consuelataq consuelallanku. Incluso nichkan recompensaykusunmi 1000 soliswan pipas maypas chay camioneta chay suwaqkunata hapiruspa entregayku policiaman entregaykuptinqa nispa nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay uywachakunata chaynataq kay runakunata riki maymanta chaymantapas aysamuna, chaypaq kachkan hay recompensa 1000 soles wawqillaykuna pallaykuna, hay 1000 soles chaypaq kachkan. Cualquier información al celular 99 11 16 720, 99 11 16 720, chaymansi qayaykullankichik wawqillaykuna pallaykuna. Ya tukupananchikpaq último willakuy kay napiñataq kay San Juan Bautistapiñataq almacén de quinua, kay chay quinuata riki huñusqaku riki chay wasiman, y chay wasipitaq riki karqa achka chay quinua riki saco saco, chaysi ruparun wawqillaykuna pallaykuna. Kunan kay achikyay pachapi ari chay quinuata riki uywas guardasqaku nisman, uywasqaku guardasqaku riki kay Huarpa Piccho nisqan lawpi wawqillaykuna pallaykuna, sector Huarpa Piccho. A ver, kaqlla churaykusunchik, manachu munanñachu churakuyta. A ver, ¿dónde está esto? Creo. No, está bien. Allá. No sé qué está pasando. Anchaymi kasqa. Huktataqmi qawachkasqa. Incendio acá en almacén de quinoa en la estación Vía Militar, donde los vecinos Mencionan que hubo un día antes un incendio, por lo tanto ha generado chispas y se quemó toda la quinoa almacenada acá. Lliwsi chay quinoa riki saku saku rupakun wawqillaykuna haykapa chanin yakakun sabe Dios riki. Ari kasqas chispa waqtanpi nin chay waqaykaypi saku sakuraq quinoa wawqillaykuna pata asllaña riki kaylaw kachkan. Acá está el personal de Serenazgo apoyando. De más acá, compañeros, de más acá. Uf, tanta Cuidado, pérdida. cuidado, no entres. Huk camión, iskay camión. No entres, no entres. Sí, unos dos camionadas habrá habido, un hatun carropiqa huk camión hunta karqa riki. Ari wawqillaykuna pay chayna llakiykunama pasakullan kay llaqtanchikkunapi. Kunasqa tukupayninman chayaykullanchik wawqichallaykuna panichallaykuna tukupayninman chayaykullanchik chaynaqa ripuchakusun aviachakusun. Ah, antes de irnos wawqillaykuna pallaykuna dejaykuchkasqanchik paqarinpas yapaykusunchikmi. Aquí tenemos un comunicado. Imaynataq kay comunicado leersunchik, a ver. A ver, vamos a volver nuevamente. Ajá, ahí está. Kay comunicado wawqillaykuna pallaykuna ñawinchaykusunchik. Oficio múltiple 001-2025 DIJÍN Ayacucho SP guión UA guión SD guión Vinchos. Señores tenientes gobernadores, ámbito jurisdicción distrito Vinchos, kay tariki qayninpa 6 de enero taraq hurquykamur comunicado, pero kay domingollatan chaykamur rikaw. Asunto: comunica a todos los tenientes gobernadores del ámbito del distrito Vinchos aperturarse al proceso de reconocimiento de las autoridades políticas para su resolución exigencial a fin de garantizar la formalidad y articular trabajos en los asuntos de nuestra competencia. Chayna wawqillaykuna pallaykuna asuykunkichiksi chay proceso reconoce quizás musuq autoridadkunata akllachkankichik rikaw chay reconocimientoykichikpaq rikaw asuykunaykichik kay tayta Daniel Mendoza Monteras payriki actual subprefecto de Vinchos payman riki hinaptin chay resolucionnikichikta riki hurquykapamusunkichik chaywan riki llaqtaykichikpi nanachinakunaykichikpaq. Claro, qamkunapas llamkaynikichik kachkan riki, a ver, señores tenientes gobernadores, quizás musuqtaña riki llaqtaykichikkunapa akllarunkichik, aw, asuykuychik, asuykuychik wawqillaykuna pallaykuna. Desde el 2 de enero chaymantas hasta el 15 de febrero nada más, hasta 15 de febrero kachkan chay credencialkuna hunakunaykichikpaq. Pero piman husunkichikqa kay tayta Daniel Monteras, Daniel Mendoza Monteras paymiki gestionaykapusunkichik rikaw chaypaqsi apamunaykichik acta de nombramiento, DNI vigente y chayñataq riki firmankuchik chay oficinapiñ seguramente declaracionkunata rikaw requisitos, declaraciones juradas de antecedentes policiales, judiciales, penales de no ser deudor. Chaykunatas presentanaykichik wawqillaykuna panichallaykuna. Kayta riki firmakama, ahí está, abajito nomás está Daniel Mendoza Monteras, subprefecto del distrito de Vinchos. Kay willachikuyta ya qunqaruchkasqani domingomantaraq kachkarqa, no, lunes, lunes. Lunesta mana comunikamurqanchikchu, hinaspa qayna punchawqa mana lluqsimurqañataqchu noticiapas porque no había señal de internet. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kunan isuqa tukupayninman chayaykullanchik ripuchakusunchik aviachakusunchikña, a ver dónde estamos. Mallay mama. Ahí está.